sa pamayo kan mga bareta. Lampas 400,000 pesos na kantidad ning shabu na kumpiskar sa operasyon sa Iriga City. Dating punong barangay sa Banwaan kan San Andres, Catanduanes, arestado huli sa 43 counts na kaso ng korupsyon. Mga mamahalo na kagamitan, nilalaykan mga kawatan sa sarong retiradong propesor sa Naga City. Asin, DTI Bicol, pinag-iingat ang publiko sa pagbakal ng mga substandard na Christmas lights. Marhay na hapon, Miyerkules, Nobyembre 8, taong 2023. Uni na ang mga baretang tatak Bicol. Madadugma ng mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa detalyes, high value individual, arestado sa bypass operation sa Iriga City. Lampas 400,000 pesos na kantidad ng shabu na kumpiskar sa pusyon kan sospek. Detalye sa report ni May Arango. Dain na nakapalagpas sa otoridad ang sarong high-value individual na subotulak ng shabu sa Camarines Sur matapos na makorner sa pigkondisir na bypass operation sa Barangay San Agustin, Iriga City, pasado alas 8:20 kasuudma. Binisto ang sospek na si alias Totoy, 45 anyos residente kan Zone 2 Barangay Matakla sa Banwaan, Kangowa. Nakumpiskar kay alias Totoy ang 17 plastic sachet ng pigtutubudan na shabu. Napigkakarkulong nasa 65 gramo asin nagkakantidad 442,000 pesos. Marami po tayong programa ang Iriga City Police Station, and not only the Iriga City Police Station but also yung ating DILG, meron po tayong Project Bida. Yung Bida po, Buhay Ingatan, Drogay Ayawan. Ito po ay sponsored ng DILG. And marami po tayong mga activities, marami tayong programs, meron po tayong public information education campaign. Nagsasagawa po tayo ng pagpunta sa mga barangay, sa mga school para po mag-conduct tayo ng drug education. Katakod kay ni, hinagad man ni Sereno ang kooperasyong kampubliko sa kampanya ninda kontra iligal na droga. Tulungan po tayo dahil ito po ay hindi lang laban po ng PNP, kundi ito po ay laban ng bawat magulang at ng mamamayang Pilipino. Kasi nakasalalay po dito yung future ng ating mga anak. Sa presente, nasa kustodiyan na kan Iriga City Police Station ang suspetsado, asin maampang sa kasong pagbalgar sa Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Dating punong barangay sa probinsya ng Catanduanes na nagtago ng haros 10 taon huli sa 43 na kaso ng korupsyon. Arestado na kang otoridad. Nagbabalik si May Arango. Matapos ang haros 10 taon na pagtatago sa ley, dagos nang napasakamot kang otoridad ang dating punong barangay kang Katagbakan, San Andres, Catanduanes na si Lauro Zuniga. Naaatubag si Zuniga sa 43 counts na kaso ng korupsyon o pagbalgar sa Section B Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Inaresto si Zuniga sa kusog kang mandamiento de aresto na pigpaluwas kang Enero 11 taong 2013 kan dating presiding judge kang Branch 43 Bira, Catanduanes na si Honorable Lelo Contreras. Masusing pagsaliksik ng ating Deputy Chief of Police na siya ang nakatas sa pag-handle ng mga wanted person through cyber patrolling, na nakita niya na may mga kamag-anak siya na makapagtuturo kung nasaan siya. Through yung mga activities nila, nakikita. Yung pagdating ko, sabi ko dun sa deputy ko, trabahuhin at malaman kung nasaan talaga. Nabanggit na rin ng mga dating mga puliso rito na twice na po yatang trinay na hulihin, kaya lang medyo madulas. Kasudma kan naaresto ang dating opisyal sa Kalumpit, Bulacan kan mga operatiba kan San Andres Municipal Police Station, Catanduanes Police Provincial Office, Kalumpit Municipal Police Station, asing Quezon City Police District, District Mobile Force Battalion. 30,000 pesos ang ipigrekomendang piyansa sa kada kaso kan sospek o kabilugan na 1,290,000 para sa iyang temporaryong libertad. Siguro sa mga bago, yung mag-undergo din ho yata sila ng seminar
on how to properly manage the finances ng kada barangay. So doon, kasama na rin ho yata sa seminar yung mga incumbent. So parang refresher na rin ho sa mga doon nila malalaman sa mga bago kung paano nga ho yung Kung din pakiusap po natin, natulungan din ang ating kapulisan pagdating sa peace and order. Sa presente, nasa kustudiya pa kang Kalumpit Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Lalaking may 28 kaso ng qualified theft sa Camarines Norte. Arestado naman kang otoridad. Uyang report. Pasado alas 4:20 ng hapon kasudma, kusang suminuko sa istasyon kang kapulisan ang sarong 44 anyos na lalaki na naatubang sa 28 kaso ng qualified theft. Ang suspect binisto bilang si alias Joe, residente kang Purok 5, Barangay Tulay na Lupa, Labo, Camarines Norte, asin nagtatrabaho bilang dealer sa sarong motorcycle parts. Sigun kay Police Major Herculano Mago, officer in charge kang Labo Municipal Police Station, si alias Joe ang nakatoka na magresibi kang bayad kan mga customer. Alagad day nakaabot sa manamiento. Rason nga ninisangatan inining kaso. Tracing paper So sa dami ng mga mga binabayad, hindi niya properly na i-turn over sa management. So doon nagsimula po yung kaso. Dugang panimago, nagkaigwana ning pag-uulay ang mag-inibong nalado. Alagad ulit taigwang warrant of arrest ang suspect. Kinakaipuan manggiraray ining makulong. Ang warrant of arrest order na pig-issue kang Pebrero 2 ngunya na taon ni Honorable Cornelio Roll kang Regional Trial Court kang Dait, Camarines Norte. Meron na silang kasunduan na amicable settlement na. Pero yung kaso, nandun pa rin. Kaya mangyayari nito kasamang May, haharap pa siya sa husgado, mag-hearing pa ito para talagang mapawalan sala siya sa kaso na kinakaharap niya. Sa presente, nasa kustudiya na kang Labo Municipal Police Station ang suspect. Pigkakarkulong poko mas o menos 720,000 pesos ang kinakaipuan na bayadan kan suspect sa dati niyang pigtatrabahuan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Mga mamahalo na kagamitan, nilalay kan mga kawatan sa sarong retiradong propesor sa Naga City. Asin, DTI Bicol, pinag-iingat ang publiko sa pagbakal ng mga substandard na Christmas lights. Yan na siniba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Harong ning sarong retiradong propesor sa syudad ning Naga, nilaog ning mga maabon, mga mamahalong kagamitan, nalalay kan mga kawatan. Detalye sa report ni May Arango. Nagpapadagos pa ang investigasyon kan Naga City Police Station sa nangyaring pangabon sa harong kan sarong 67 anyos na retired college professor kan Zone 6 Barangay del Rosario, Naga City. Natabag kan mga sospek ang poko mas o menos 271,000 pesos na kantidad ng mga gamit, arog kang folding bike, airsoft pistols, mga branded na relo, perfumes, alahas asin iPhones. Base sa inisyal na investigasyon, wara sa harong ang pamilya kang mangyaring insidente dahil sa sarong pagtitipon na pig-atindiran sa Sipokot, Camarines Sur. Alagad kang pagbalik pasado alas 6 ng Banggi, saka na nadiskubre ang panahabon. Katabi po kasing bintana, sana steel window yung bintana. Ang problema po na na sinira po yung screen. May screen po doon sa buksan yung steel window, tapos dinukot po yung lock ng pinto. Ngayon po sana, kandado yung pinto. Ang problema po, naiwan ng may-ari yung susi doon sa nakalak na pinto sa likod. Pigtutubudan na day mababa sa 2 o 3 katawuan nasa likod kang panghabon. May CCTV alagad dahil subot na pansinikan mga sospek, maginan memory card kay ni Antinabagman. May CCTV po sana na nakakuha. Ang problema po, yung CCTV, nakita ng mga suspect. Sabi daw kasi, pag yung CCTV nakakita ng tao doon, lalo kung militagar siguro, tumutunog po ang CCTV. Kaso po, ang nangyari doon sa CCTV, kinuha po yung SD card. Katakod kay ni nangapuda ng pulisya sa kung sisay man na nakailing o pwedeng makatabang na mapadalian sa indang investigasyon, magpasiring sana sa indang hepatura. Mantang nagpagirumduman ang otoridad na pirming maging rigmat asin pasiguruhon pirmi na sarado ang harong, lalo kung maharali tanganing malikayan ng siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. DTI Bicol, pinag-iingat ang publiko sa pagbakal ng mga substandard na Christmas lights. Pag-inspeksyon asin pag-monitor kani, mas pinaigot pa. Uyang report. Namakal na si Nanay Shali ng Christmas lights na gagamiton niyang pandekorasyon. Ngunya na Yuletide season sa Sendang Resort sa Milagros, Masbate. Istorya niya, tuyong Nobyembre nagdadayo siya sa syudad ng Legazpi nga ni mamakal ng Christmas decorations. Kasabay kani, pigsisiguro niya manabako substandard ang pigbabakal niyang Christmas lights. Posible da kaya ining magkausa ning kasulo. Ito, yung mabuhay talaga, sir. Mura kasi siya. Compared dun sa iba, na halos same lang naman yung lifespan. Every 3 years kasi, napalit po talaga ako ng Christmas lights. Si Nanay Emmy Campilar Sorsogon, haloy nang nakabakal ng Christmas lights. Sa kada pagbakal, pirmi niya man dang pigsisiguro na di kalidad ang pigbabakal niya. Mas pag naiilin mo talaga. Compare sa online. Kasi, minsan sa online na nababakal, minsan may defect, minsan hindi sakto sa may preference. Sigun sa DTI Bicol, tama ang pagiging sigurista ni Nanay Emmy asin Shali. Alagad nga ni mas masyerto na kalidad ang sarong produkto, lalo na ang pinakamabentangon niya na Christmas lights. Importante na hanapon ang Philippine Standard o PS Mark, as in Import Commodity Clearance o ICC. Dahil digdi, mahiling naligtas as in di kalidad ini. Para makasiyag ko sila na nag-agi yan sa chemical testing ng DTI. With that markings, at least maski por paano, garantisado yan na safe and quality po yan na produkto niyan. Ngunyan naman po, so mga kaibanan na gusto nang maggamit itong mga Christmas light na nagamit ko nila before, pwede naman po yan. Basta siguraduhin po nila na may spec iyang kay electrician o kung sino pa man na ikaw ang capacity, kapabilidad na mag-evaluate kaya kung pwede pang gamit or day. Pagduduon kang ahensya, nakakatabang ang ICC asin PS Mark nga ni day mabiktima ning kasuluan mga parabakal. Kang nakaaging bulan ng Setyembre, kanpunan man kang ahensya ang sendang monitoring sa mga mall sa bilog na reyon. Nga ni masyerto na nasusunod ang sendang pigpapautob na mga kasuguan. Dumas sa presyo na sigurado kami na ang presyo kaya sigurado mas baba kaysa dumas sa mga Iguanin PS or ICC sticker. So, ano po yan, i-evaluate po yan. Kung gabos po ng barato, makakasave kita, baka ang isipon na sa mga consequences na pwedeng garaw kayo. Okay. Mientras tanto, ang sisay mananegosyanteng na meke kang PS asin ICC marks,
ngani sana makapagbenta ng Christmas lights, ang papagbayadon as imposibleng mauli pa sa pagpapasarakang negosyo para sa mga baretang tatak Bicol. Nomer Corporal. Learning Summit sa Piling Jóvenes sa Bicol. Pigkondusir kasubong aga sa syudad ng Legazpi. Ano beto kang aktibidad? Dalanon sa report na ini. Inatindiran ng 1200 na Piling Jóvenes ang pigkondusir na Learning Summit sa Legazpi City kasubong aga na pig-organisar kang edukasyon e kooperasyon o EDUCO Philippines. Ang mga partisipantes ang enterong benepisyaryo kang EDUCO, may gikan Albay, Sorsogon asin Catanduanes. Obheto kang pagtiripon na maihira sa partisipantes ang manlain-lain na kaaraman, urog na pag-abot sa sendang derechos. Saro sa mga nag-atinder sa pagtiripon, iyo ang 18 anyos sa si Lore Mariutan na hali pang Karamuran Catanduanes. Istorya niya, 3 taon na siyang benepisyaryo kang EDUCO, apwera sa pag-alalay sa iyang edukasyon, yaon man ang EDUCO sa pagsuporta sa hilig niya sa teatro. Nakapag-share din po ako sa mga kapwa ko bata sa barangay namin, even sa municipality namin ng mga experiences ko, ng mga learnings ko about dito. And one of example is yung sa nabuo po naming Teatro de Cara. Dahil po doon, naka-perform po ako sa mga madaming tao. And this is the 3rd time po na nangyari. Ang EDUCO Philippines, sarong non-governmental organization o NGO na nakabase man sa syudad ng Legazpi, nakasentro sinda sa pagtabang sa komunidad, lalo na sa edukasyon kan mga nagtitirios na Bicolano. May temang aktibidad na bata bida ka, be involved, decide and act. Apwera sa pagiras ng mga magkakanigong karaman. Sigun sa direktor kang EDUCO Philippines na si Gemma Castillo Gulyat, saro man ining magayon na pagkakataon nga ni isilibrar ninda ang sendang tarayumpo bilang organisasyon na naging posible dahil sa padagos man na pagtabang asin pagsuporta kan manlain-lain na ahensyas di gobyerno. Arog kang DILG, Dole Bicol, DSWD, asin Department of Education na presente man sa pagtiripon. Importante po ang boses nila. That's how we will work. We will listen to them. Every voice matters. Every opinion matters. Every soul, every individual matters. And that's what we are going to work. Si Joshua Kyle Asincielo Marie, labi ng gadang pasasalamat na partisindak ang EDUCO. Ang nagunong kaaraman sa summit, makakatabang ng gada sa inda bilang individual. Sana po ay magtagal po yung EDUCO, then sana po mas marami pang ma-reach ng mga childrens, like mga liblib na lugar. Kasi marami pa po kaming mga barangay doon na mga liblib talaga, hindi pa rin na-reach daw po ng EDUCO. Then sana po ma-reach din nila yon. Then sana po marami pang childrens na matulungan pang EDUCO. Yung EDUCO na nahubog, kumbaga nahubog yung leadership skills. Tapos tatabangan kami kang EDUCO para makatabang man sa iba. Sa community, like sa school, sa elementary po sa community, na nakatabang na po kami doon ng brigada po. Maugmama na pigiras kang area manager kang EDUCO Catanduanes. Napuon kan taon 2018, may 5,000 na sindang benepisyaryo gikan sa Karamuran, asin plano paninday ning madugangan. Aramtaman po baga sa Catanduanes na igwa po kitang 11 municipality. So nagkaigwa po 2018, nagkaigwa po si EDUCO scoping mission, data gathering, kung sisay ba talaga sa possible munisipyo na makover kang sa muyang regular program. So, in-assess so mga socio-economic data, child protection cases, etc. or any related data. And ito po, napag-agrihan po together with the province of Catanduanes and sa management natin kang EDUCO na so, i-covered area ay si Karamuran, Catanduanes. Mientras tanto, sa summit, nagkaigwa maning photo exhibit. May mga nagpahiling maning talento, asin pigtawan maning rekognasyon, an manibaybang government partners kang EDUCO Philippines. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katiripunan kan mga istoryang tatak Bicol, 47 aldaw na sana. Pasko na, ako si Nomer Corporal. Salamat!